Nyob zoo os, kuj muaj ib tug tij laug nws tau sau ib txoj lus ntawm no tuaj rau kuv kom kuv pab muab hais tso rau saum huab saum cua no rau peb txhua leej txhua tus tau nrog mloog ua ke, thiab rau ib tug tib neeg uas tshwj xeeb uas nws xav kom tau los nrog nws mloog txoj lus no ua ke thiab, seb nws puas tau los hnov txoj lus ntawm no. Tus tij laug ntawm no nws tau sau tuaj hais tias, nyob zoo os, kuv lub npe hu Pov xeem Hmoob Xyooj, kuv nyob rau lub zos Lav 52, nyob rau hauv Vias Cas no. Kuv thov nej txhua leej txhua tus pab muab kuv txoj lus ntawm no share mus, seb puas muaj hnub uas tus hluas nkauj lub npe hu hais tias Kab Npauj no, nws ho tau los pom es tau los nrog mloog ua ke thiab, vim hais tias kuv tseem nco nws heev li. Txawm wb tsis tau ua nkauj nraug ntev los nws yeej yog tus uas kuv hlub tshaj plaws li. Nyob rau xyoo 2009 los lawm, thaum ntawd kuv lub hnub nyoog nyuam qhuav muaj 15 xyoos xwb. Kuv yog ib tug hluas nraug uas txaj muag heev li. Nyob rau lub sij hawm ntawd, kuv nyuam qhuav kawm ntawv nyob rau pos plaub xwb. Kab Npauj, koj yog ib tug hluas nkauj uas ntxim hlub heev li. Kuv yeej kheev pom koj ua lub ntsej muag luag ntxhi ntsia tuaj rau kuv tas li xwb. Kuv tsis paub tias yog koj nyiam kuv los yog li cas, ua cas kuv yuav ruam ua luaj li. Yog hais tias tig tau lub sij hawm rov qab, ntshe kuv yuav hlub koj ib leeg xwb, thiab kuv yuav hais rau koj tias kuv nyiam koj heev li. Tiam sis mas lub sij hawm nws luv heev li. Ib ntsais muag xwb kuv twb hnov lawv hais tias koj niam nej twb tsiv mus nyob dua lwm lub zos lawm. Thaum kuv hnov li no ua rau kuv mob siab kawg kiag li, tab sis mas kuv yeej ua tsis tau li cas li, vim kuv tsis tau hais cov lus uas nyob rau hauv kuv lub siab uas kuv xav kom koj paub hais tias kuv hlub thiab kuv nyiam koj heev li. Txog rau thaum kawg kuv mam li paub tias koj niam lawv coj nej mus nyob rau Luam Phab Npas lawm. Txij thaum ntawd los ces kuv yeej tsis tau pom thiab tsis tau ntsib koj li lawm. Twb los txog rau xyoo 2020 no lawm los kuv yeej tseem xav hais qhia rau koj tias kuv tseem hlub thiab nco koj heev li. Es ua li nyob rau tam sim no, koj puas tau muaj ib tug nyob rawv ntawm koj ib sab, thiab koj puas tseem nco kuv lawm os? Kab Npauj, yog hais tias koj tau hnov kuv txoj lus ntawm no lawm, thov koj ho teb ib los tuaj rau kuv thiab os. Es ntuj yuav me ntxhais nkauj muag, koj niam ncaim kuv mus ua neeg tag ntuj li no, tsim nyog koj xav es koj mus nyob zoo li cas lawm. Ntshe koj mus tau tus hlub hlub koj, koj twb mus nyob lub neej sov siab hlo lawm. Yog li ntawd kuv mus tau tus tsis siab nkag siab, lub neej nyob nco lub tuaj muag iab, chim chim lub siab tsis yuav koj. Dab deeg tiag no zoo zoo tsis tau sib yuav, vim yog kuv ruam es tsis xaiv koj. Tsam no thiaj kho kho kuv siab nkaus hmo, kuv thiaj nco nco sib seb txog koj. Ntshe koj mus tau tus neeg zoo zoo, txawj txawj sib yoo sib sib nkag siab. Lub neej twb tsis liam zoo li kuv no, ntshe koj twb mus nyob lub neej sov siab hlo lawm. Thaum kawg no los kuv Ntsuj Lauj kuj muaj ib lo lus xav hais rau peb txhua leej txhua tus thiab. Yog hais tias hnub no koj tseem tab tom nyiag ntsia ib tug tib neeg twg, koj tseem tab tom nyiag nyiam nyiag hlub ib tug tib neeg twg lawm, ces tsis txhob muab npog cia rau hauv koj lub siab, es kav tsij qhia rau nws hais tias koj nyiam thiab koj hlub nws. Vim peb ua tib neeg nyob no tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis, xyov tes yuav sib ncaim mus hnub twg los yeej tsis paub li. Yog hais tias muaj txoj hmoo es nws ho ncaim koj mus rhais dua chaw mus nyob rau ib qho tshiab lawm xwb, ces koj tseem muaj txoj hmoo yuav ntsib nws, xav hais rau nws thaum twg los yeej tau. Tab sis yog tsis muaj txoj hmoo es nws ho tau ncaim hauv lub ntiaj teb no mus, yam tsis muaj hnub rov qab los lawm, ces thaum no txawm koj yuav xav hais tias koj hlub nws los ntshe koj yuav tsis muaj sij hawm yuav tau hais rau nws hnov lawm. Yog li ntawd hnub no koj tab tom nyiam ib tug tib neeg twg, tseem tab tom hlub ib tug tib neeg twg, ces kav tsij hais qhov uas nyob hauv koj lub siab rau nws kom nws tau paub. Txawm hais tias tag kis yuav muaj dab tsi tshwm sim los, hnub no nws twb tau paub yam uas nyob hauv koj lub siab lawm, zoo dua qhov uas koj tsis qhia nws es yuav cia koj txoj kev hlub ntawm koj tuag nrog koj mus ib sim neej os.